Урамра кӗркунне. Апла хӗллехи кунсем те тухӑҫӗнчех мар. Хуса шӑтмалли тапхӑра хатӗрленес ыйтусемпе паян правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Хӗл сиввисене йӗркеллӗ тӳссе ирттересси, паллах, ӑшӑпа тивӗҫтерекен организаци шанчӑклӑхӗнче нумай килет. Чи пӗлтерӗшли – тариф политики тата хаксене виҫевлӗ йӗркелесе пымашкӑн инвестици программи. Ку енӗпе Шупашкарта нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Калӑпӑр, кунта хулана ӑшӑпа тивӗҫтермелли тытӑмӑн электронлӑ модельне хута янӑ. Ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Чи ҫивӗччи – энергоресурссемшӗн тӳлеменрен пухӑннӑ парӑмсем. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӑл республикипе 2 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх пухӑнса кайнӑ. Строительство министрӗ Олег Марков ку вӑл питӗ пысӑк укҫа терӗ. Парӑмӑн пысӑк пайӗ Шупашкар ҫинче – 1 миллиард та 360 пин тенкӗлӗх. Чи пысӑк парӑм – коммуналлӑ технологисен предприятин – ҫур миллиард тенкӗлӗх ытла. Парӑмҫӑ пурте йӗркеллех, хӗлле хула ӑшӑсӑр юлмасть тесе шантарчӗ.